Siapa ko bokora ke igo lakini na karansa na rema ate banganchiri ko bakora ke ko kara bantu baitu banyamira na banta bangaini omoiberania ni garo moralia kurwegesa ifem otegerra moregesa engubaya mwanya getinge o mogosi akaita ngomwesi bino moregesa oyo nere station manager bwegesa oliyo begete merubelie miya ko ruchinsa se koruta chemege mpaka naenda ko barete miru ya buka stokoleta baraya bonsi piga tuwa bachoka na tuwa bole mabuli ya marose into abantu baitu banyamira na banta bangaini tutageti toko na wakada maliogiga lorali maro jore kara bali ete paka chigasi lakini bakole bintu byao wana inumo ko na kuoga mwaba banta baya kero moraya gocha mwali gani biya mwamanya kimogo kole bintu bine ke ko kara barayi bonsi nyasawa baraki ego bono inu moko na gutwara mali Pastor Arita twakorega asine Nairobi abasoma banyasa mwensi murega iga omo bishop gante bingo chaka nko engora nabante bigo ando ntebinga pole sana asogochiri agasogosiri mwanchiro omo iberadio tenenega kero gongoligia nekyo seneta ase county ya Nyamira na ende ngo basaba samaskanion sikamuranche mumbwatisie ekerogeke njege ntonda akora Nyamira moko ngegenteke aba MC yabo musike George na omosike His Excellency no ali ngega ege ntonda akora no make sure nga a governor, the county assembly, a deputy governor na waziri bonsi ko korabale gasi asobuamo maliogia tayo esegi geroro omuntu ebisama ke kogenda nengoko oyondo kura kuchimoino igao yonde kagasene gutauria nyombo mongira no mogaka morwane omogaka moino babise bagoche basoke ne chinye nikuru suguri Nyamira bono iga chisegi chirororo abantu bakuminyokani sana lakini bawe pretend magaka iga basoka nigendo njenya sako mkonya iga ko make sure ngoba mubwabere Nyamira aba MC ko korobale gasi asobwamo mugavana ngubwaterana no senator tokole gasi burunge jogiri ne litayo erebuya goserebuya ingo gende gesanga dingo batebya leto na ende mo reverend iga kanisa ya Genjore PhD tuache tokakore gasi wana mochi mondi ge reverend ga ogocha konjikire kanisa ya mo yanka toje no mongina getena na into tobe ko koboke ga kore kanisa ya Genjore ntua ya gachi ya PhD na ande mondi ge kanisa enda ya mo toche ga iga torete timu yege sato kore gasi nyasaye erebuya goserebuya omo iberania igo mwanjire ngango mosabera more korrengo igandra iga bali mo wote ngo moberani iga very good thank you erongori yane shiringi chiribu